Shalom. Huriana hinahulungan itu hata adorang sotabuka parmingguota ima parningotan pesta paduahon asa saur nito di Perbadia manang Pentakosta kedua di Bodarion martangiang nahohom mahita. Amin. Hamuna akadongan nahinahulungan sadarion ima pesta paduahon parningotan hasa saur nito di Parbadia di Huriata dihirim do marhite pesta paduahon sadarion naeng lam takas hita mangulu hinorhon nito di ni debata ay didok Yesus do tua kasisihana alai jalaon muna do hagogon nito di Parbadia nasonggop Tuhamu gabe sidangi kumahamu di Jerusalem dohot di Sadok Judea dohot di Samaria sahat ro di ujung ni tanoon kami do panindangi di hataon dohoton di Parbadia nanilehon di bata tu akan namangoloi bana asa mardame-dame mahuriai di luat-luat Judea dohot Galilea rodi Samaria jalalam tutuguna mahuhut mamarangehon hatahuton mida Tuhani jalalam tutorop nasida inorhon ni pangaupeyon ni todi Parbadia lai gok halalas ni roha dohoton di Parbadia maroha ni akasisen alai hamu akan hinahulungan pauli-uli hamu ma dirimuna di atas haporsiamuna nabadia situtu jala martangiang di bagasan to di Parbadia marede mahita sian buku ede nomor 460 sada ayat sada rodi ayat tolu.
Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Sian sion situan ni hinadinggan, marsinodang debata, say narodo debata, jaladang tagamon hohom ibana, ay songonodo di dok Jehova. Honokku maay tu akan nama uas dohot akas tungi tu mayang. Usehonok kumatututod diku tu pinoparmunan waeng, jala pasu-pasukku tu pinoparmusogut. Jehova do debata, jala ibana manundangi hita. Tabaton hamuma akka pelean pestai, sahat rodi akka taduk nilanggatan. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus, madok mauliate dohami tuho sian nasa rohanami. Ala di paujak ho huriam di tanoon, jal ala dohot hami di jauho tusi. Say suru matod di parbadia tu rohanami, asa tungho parhatopot hami ho, hanguluan nami. Asa lohot ho hami marhite-hite hapor seaon nasitong. Jala asa totong ho halason hami pasangapon guarmo. Natarpuji rodi saliling nilileng na. Amen. Patik ni debata si hangulunota di pesta paduahon parningotan hasasaur nito di perbadia di enet do sian Johannes bidu 14 ayat 26 songonon matar surat disi alai anggo pangodioni imato di perbadia sisuruan niamai marhite-hite guarhu ajar honon jala paingoton ni ido tuhamu nasa nahu hatahoni Tuhamu ido sahakna atong rak mangido gugu mahita sian Tuhan debata lahu mangulahon nahu bartu patik nai Ale Tuhan debata, say pargugui mahami mangulahon nahu bartu patik. Amin.
Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami da di banua gijang. Hodo na patupahon hasesani dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Say asima roham dihami, akan na mangarsakon dosa nami. Say sahabi matu bagasan rohanami, hasesani dosa nami. Lehon matuhami to dimna badiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhaporsyaon, laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibyon, asa hupasahat hami diri nami tuho. Gabi pelean na mangulu jalan na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale Tuhan debata, lehon matuhami tondim na badiai. Ale Tuhan debata amanami di bagasan Yesus Kristus, di pesta las ni roha hasasaur ni todim tuhami, adopan nami dope ragam akaparukilon, manang hasusan alani dosa nami saleleng di hasyanganon dope hami. Alai, mauliate marohanami diho, jala pujion nami maho ala silehon-lehonmu na argai dihami. Ima todi parbadia, say todima na manugu-nugu hami, na mangajari hami, dohot na mga ramoti hami, uhut mga lehon gogo dihami, laho mga dopi hamauloni. Ale Tuhan debata, lehon matuhami tondim na badiai. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung, upak kilalahon hamido, naung gabi humurang parsauran na denggan di tonga-tonga ni Portibyon, ala ni pangalahu dosa. Aleto di parbadia, sa itotong pasada rohanami, asa masijaloan, jala masihaholongan songot akaruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus na badiai. Ala ni isay sodangi jala pasu-pasu, parpunguan ni halak Kristen di hasyanganon. Ale Tuhan debata, lehon matuhami tondim na badiai, jala se sama dosa nami. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung, say sungguli mapak kirimon na mangulu di hami, asa pos rohanami na paluon mu hami siyan parukilon nami. Hodo Tuhan ni akatuan, jala pargogo naso hatu dosan, papatar mahwasom, dohot hagogon mu asa sumuang hami, tu hinauli, dohot hinadenggan ni pasuasum saleleng di Portibyon hami, aleto di parbadia, pangapul di namarsak roha, pamalum ma saluhut na bernit, ala ni dosa nami Amen. Baga-baga ni debata musat pe akadolok jalahumutal akarobean alai anggo parasi ni rohaku nasotupa musat sianho jala padan ni hadamioku nasotupa humordit ninna Jahoba siasihiho hasangapon ma di debata na digijang.
Hatani debata nagabi turpuk di pesta paduahon parningotan hasasaur nitod di parbadia sadarion tersurat do di 2 Musa bidu 20 ayat sada rodi ayat 5. Dang jadi para ratonmu barita gap-gap jala unang paherbang tanganmu rap dohot parjahat gabi sitidakkon hageduhon. Dan jadi parihutanmu tai torok lau manjahati, jala dan jadi parpanguluanmu hata bada, mana lopi hata torok lau parpeonon huhum. Napogos pe dang jadi apinanmu di pargulutanna. Molo jupang ho lombu ni musum, panang halodean lilu, ikon mulak togi hononmu tu ibana. Molo di idaho halo dini halak, namak kagigihon ho madate di bahain soratna, dang jadi paso buongmu peak, ikon pahehommu doi rap dohot pinuanna, ido yang gosahatna, martua ma akan atau mangihon hatani debata, jalan nau peopsa. Amin. Tahatidak ko mahapor siyaw tay, songon na hinatidak ko nilungata sa hapor siyaw di sadok portibion, rap mahita madok. Aw porsia di debata Jehovah, ido ama pargugo naso hatudosan, natumo palangit dohotano. Aw porsia di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa saday, imanan itubuhon ni si Maria, nagabi-gabian siya tod di parbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matitarpajal do ibana di hao pinarsilang, na tuat tuwano atoru dong ditanom, na mulak mangulo diari patuluhon, na manaik tu surgo, lahuhundul tu siyamun ni debata Jehovah, amanay pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pa imamulak sugot tu tanoon, manguhumi halak na mangulo dohot na mate. Aw porsia dito di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen ak na badia, dohot dihasasan ni dosa, dohot dihatai na maddo, mulak mangulo do sugot daging ni halak naong mate, dohot dihanguluan na surasuda. Amen.
Mare dehita sian buku ede nomor 177 ayat sada dohot udutna laos taparadema peliata. Dame ni debatana sumurung sian salhut naroha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hata ni debata zamita dihita, ima di pesta paduahon hasasaur nito di porbadia, dedek dosian surat ni apostel Paulus, tu si Titus bidutolu ayat sada sahat rodi walu songono madidok disi taparate homa tatangi homa asa hujaha dihita parange nature mangula tohonan parhuriaon paingok manasida asa marroha nauduk mangoloi panggonggomi na mangarazai huhut ringgas tunasa ulaun nadingkan. Unang masi isahidongan, manang natokar, naeng maparroha nalabok, parroha pangaju di salhut halak.
Ay doho dohita na jolo akanaoto, na tuis, na lilu, pinarhatuban ni ragam ni hisap-pisap, dohot sakap-sakap taulahot dohat zahaton, dohot late-late, akka hagigia dohita jala masih hosoman. Alai di simatarida habasaon dohot habasaron ni debata si palua hita. Dada alani ulauta hati goran ubain na di palua ibana hita. Tungsian asini rohana dong. Marhite-hite padidion pangulahion tubuh. Dohot marhite-hite to di porbadia napai baruhoni. Naung neosehon na itu hita buas marhite-hite Yesus Kristus si palua hita. Asagabe tigor hita binahen ni ase ni rohana. Jala sitean hangoluan saliling-liling na mangihuton pakirimoni. Haposad dohatai jala naing ma gomos hati dakonomui di pangido rohakko. Asa nasida naung gabe porsia di debata. Maka padoton akka ulau nadengkan. Ima nauli jala hasea di colma. Ima sahana. Horas madhita. Shalom. Selamat hari Pentakosta. Mulai tema dihita. Sunguna wajah baru. Stok lama. Natuare dope hami diojakon. Alai torditu dua makpadita resokma. Inang mamarjamita di pesta padua honon. Ala asator adong haroa ingatan. Alai narohakku mantap mai tung macai kudang dohwi dan natuari akka hita marminggu totu gudang manon nasaha doa roa saha tu balkon narohakku. Torito dupat ditaresotau marjami tanarako. Alai odo pe perdana rahita tabai malamate. Tueni ma gudang akaina markur. Koon acungan jempol juga untuk para ibu ya. Untunglah ada ibu sehingga agak rame pesta kita ini. Dengan warna merahnya ya, inang para hari Kamis ya. Jadi dihita saluhuna memang agak moru do semangat tak namar pesta paduahun ya, baik Natal, baik Paskah, baik Pentakosta kedua. Kenapa? Karena bukan ada perayaan yang begitu meriah atau bagaimana? Padahal sebenarnya si halaconota doon pargogo do dihita. Jala maban semangat doi dihita. Dung borhat Tuhan Yesus isi do pangalualuan nami inna sisiane. Dak pasobuok kamu. Alai surokku ma todi ko. Todi perbadia. Todi panguturi. Todi pangajari. Dang di pasobu hita. Jadi topik nih jamita tahun todi perbadia napai baruhon. Adong nakin slide hu parade alai hurang pas peralataku. Jadi tolong dibantu multimedia. Todi perbadia napai baruhon hidup diperbaharui Roh Kudus. Ya. Angko manaringoti napai baruhon las doroha. Karena yang baru itu
ya selalu dirindukan. Sepatu baru, baju baru, mobil baru, apalagi rohanay baru. Manadikon akaparrohaon na lama tunay baru. Buado carana. Bagaimana kita untuk memperbaharui diri? Oma tugasta marhite topikon. Todi porbadia napai baruhon. Ya. Slide-nya. Next. Iya. Tanpa roh Tuhan kita tidak dapat berbuat apa-apa. Kita bagaikan kapal tanpa angin, ranting tanpa getah, dan seperti bara tanpa api. Songonarang dohita. Nah suadong gunana molodang ditutung. Molodang adong semangat ni Roh Kudus. Dan adong mangula roh ni debata di bagasak kita. Dosun siswada dohita. Tuhan Yesus setelah dibaptis dan datanglah roh Tuhan hinggap kepadanya. Dan barang siapa yang percaya kepada Tuhan akan mengakui dan mengimani. Aidang tarulahamu agia aha anggoso mardongan au. Memang dak tarulah hita agia aha. Dang boy hita mamikiri manang naha. Ay todi ni debatado na menggerakkan. Todi ni debatado na mabuka akka pikiran na torang dehita. Dang tarulahamu. Ido didok Tuhan Yesus ditiki mengajari na toropi au dohau angguri hamudo ratingi namia di bagasan au jala au di bagasan ibana ima namar parbuehong gudang ay dang tarulahamu agia aha ianggo so mardongato na maka porsiai Kristusi meyakini Tuhan majalo todini di bata ido dasorta itulah dasar kita untuk bisa melakukan segala yang baik, menikmati pembaharuan itu. Next, Rasul Paulus ya memang menerangkan kepada Titus bahwa ya penting menerima itu. Namun dia menekankan kepada Titus karena melayani makobasi jemaat di Kreta yang mengalami banyak tekanan, pengajar sesat, ajaran-ajaran sesat, lebih bagus untuk tidak meladeni kemarahan, kegalauan karena kesesatan itu, tetapi dia mengatakan untuk melakukan kebaikan, buah dari pembaharuan oleh Roh Kudus, mengerjakan yang baik, menghormati pemerintah, dan mengasihi sesama. Tusima ala roham, unang tu perdebatan, unang tu hakka nasodengkan, ay mangula do todi ni debata, tu hakka na porsea, mangulahon akan nadengkane. Ido. Boy doi ilustrasi nakin, adong nakin balon kan, adong dak denak manuhor balon,
Jadi tukang balon ini kadang mau melepaskan balonnya itu, tapi ada juga yang tergeletak. Ada medianya, tapi kalau tidak ada udaranya, dia tidak akan bisa terbang dan menunjukkan keindahannya. Songonido hajol mauni, melodang di jakon todini debata mangula di bagasan ibana, dang tarpatuduhon ibana haulionna, dang tarpatidahon ibana akka nadi ibana. Hading ganon berkat talenta yang diberikan Tuhan. Molo taoloi do akka portibion. Molo sai toddini portibiodo menguasai hita. Dojon siswada do hita. Next. Hamuna dongan saha porsiaon. Ya. Di tengah dunia yang tidak benar, kita dianjurkan supaya benar. Bagaimana hidup songo dia mahita mangolu di tonga-tonga ni portibion yang tidak dalam baik-baik saja. Edo masih pasude nama sudiake. Godanga tindakan-tindakan yang tidak berkenan di hadapan Tuhan. Alai diajari kita, dituntun kita untuk benar, baik. Mulut taberek pe akan nahurang. Naeng ulah honota akka hasitongan. Molo tajak kotodi, molo dang tajak kotodi, mungkin kita tergilas di dalamnya. Toy mada nama ngalulingo dudui, balok may tabay hawi, aha polay haroa, pola kaboratan, ulaw mo, gitu ya. Alay molo adongdo panata-pata, luas pandangan kita kepada alam ciptaan Tuhan. Dangadong nasebarangan. Dangadong naholan mamikiri diri na sendiri. Alay menghargai semua yang sudah diciptakan Tuhan. Next. Oma kehidupan di Jakarta. Nanti macet. Mobil, sepeda motor. Adong dona jahat di si, adong. Kan? Ada kepala boto-botoan di pamareta molodang adong. Mersi mau. Dak polai pa boto-boto pamareta na sumanggarar pajak kau. Dak polai pa boto-boto pamareta na hutak koon. Narohana berkesempatan. Tetapi orang Kristen harus menjadi warga negara yang taat. Patuh kepada hukum. Gokholong. Berperilaku sopan. Tidak suka bertengkar atau menghina orang lain. Ima. Dina macet songonodo tubuh ke emosi ke. Di mobil ipe marsi songgakam makai na doa mate. Horo nakido. Gabe macet kita. Inna maju perjulu. Adong ma persepeda motor menyelip. Kan? Tor binuka kacaon, tor nisonggak konon. Kadang kita tidak sopan lagi ngomong. Orang Kristen sebagai jemaat anak Allah
nang pegaor HP, nang pesosak HP, nang penuh kemarahan. Kotai alai orang Kristen tetap dituntut untuk penuh kasih. Tetap dituntut untuk sopan. Dan tidak mau bertengkar di keramaian. Lagu macet dotong belum bertengkar kan? Lagu macet dong. Alaya dong dona patalu roha di si dak sahak be itu kantor. Kan? Dak sahak be. Maus memaliting-liting telepon nake. Maaf ya, saya terlambat. Tetapi di tengah tantangan itu, naing dohila lauta mangula to dini debata maparbisuki hita. Berpikir dengan jernih dan tidak menunjukkan kehidupan kerasak kerusuk. Alai damai. Molotung godang PAK na menghimpit kehidupan kita seperti motor, mobil ini. Tetap kita di dalam ketenangan, kecerdasan yang daripada Tuhan. Karena kita dituntun roh Tuhan kemanapun kita berada. Dimanapun kita. Apapun keadaan kita. Kita yakin bahwa Tuhan tidak akan meninggalkan kita. Next. Oma napirali kan? Itu. Tak pola si Pabuah Marga. Alai pangalahonai ma. Di tengah dunia yang penuh pertikaian, media sosial, media yang keras, politik yang panas. Oma, mulut tabat saya Facebook kan, negudangan memang apa itu kemarahan itu melihat memang ketidakadilan itu. Alaya dok sada huputiki. Tahe, inna, suiwoto omat dok moliate, inna. Alaya dong dona menghujat. Kalau orang Batak menghujat itu ya, si Rabun, si Bagur, gitu-gitu. Dihujat. Alay yang gua autor darahku dong. Badon wae. Boy dua non akhirna begeon perjamita dung mulak sa penjara. Mulodung diadili memak tohodoy mana mabunuh ripenai. Haruskah dari jeruji besi ini dia bertobat dan diperbaharui? Orang percaya dipanggil menjadi terang yang lembut dan sopan. Unang beta tabai hinaberdikna tatang yakoma. Asa songo cita-citai diperbaharui oleh roh Tuhan. Asa dibaluai bana, diselamatkan dia. Mungkin masih banyak yang tidak terjaring, yang sudah melakukan lebih dari apa yang dilakukannya ini. Tetapi itu tidak kita benarkan. Dia juga tidak kita benarkan. Jika dia mendahului Tuhan untuk mencabut, mengambil nyawa seseorang. Orang percaya dipanggil menjadi terang dengan lembut, dengan sopan. Kita mengajar setiap orang untuk memperbaharui diri. Tatang yakoma. Asaboi bana tua katikin aneng rong menyadari bahwa itu memang kelalaiannya, kesalahannya. Asa marpamuati di bata. Ay naso diingani to dini di bata do ibana. Mangulahon ulaw nai.
Ai cugari adong di sitodi ni debata. Dang ulah hononai. Ai cugari di si adong. Hata ni debata. Dang ulah hononai. Hamuna dongan saha porsiau, itulah memang yang perlu kita renungkan. Next. Bagaimana kita supaya menjadi pelaku firman Tuhan? Perlu dia ingat siapa kita dahulu. Ingat ise hita najolo. Remember who where you were. Remember who you were. Ingat maise hita najolo. Kita juga orang-orang berdosa, penuh kelemahan, naso terjaring do, naso dapok do. Ya. Orang tidak berakal. Na oto dohita, na tois adorang so adong hatane debata di bagasak kita. Orang yang tidak taat, budak dari hawa nafsu, ima dia yak tului jokon. Ai dohot dohita na jolo akan auto na tuis na lilu pinarhatuban ni ragam ni hisap-hisap sakap-sakap taulahot doha jahatot dohot late-late akka hagigian dohot masih hosoman hotel do na gudang dihita hosom tial late na jolo may ang kosonari dangbe ay nunga tajakot toti. Tatadikom mahoteli. Hosom tealate. Nakpola hosom rohata marnida. Akadongata. Nakpola tealhita. Di akasin adongata. Unakpola late rohata. Marnida akadongata. Naik pangkat tabba arta. Tabba sinamokna. Unakpola late rohata. Alahita na julupe mangulahod dosa do natois do hita mula dong nasala atoy madah ido natois do ikan asay do kokolong patik sutarulah kita doy. Na oto do guarni nga say dibege haholongi do ngami do cod dirim alay dak taulaho ni na oto doy haholongi de batasian nasaroham dak tahaholongi tong ma na oto do isi hita pe hiado songone godang do na hia songone tatadik ko may alay tay parehahima akan ngulu nalam dinggan. Hamuna dongan saha porsiam. Molo taingot taruahita na oto na julu. Pardusa na julu. Gok hahurangan na julu. Ingatan akan masa lalu membuat kita rendah hati. Tidak mau menghakimi orang berdosa dan penuh belas kasihan saat menginjili mereka. Oma, saya dong dona burju, Romar Jamita tu penjara. Toy malok mesi ipamate petahona penjara sudah dangin na. Toy tajari, ro marseding tu si, ro melayani tu si. Roma ngaleo nakka narikot. Alkitab buku ede. Dang itori pamate. Tetapi ada jalan Tuhan untuk melepaskan mereka. Omanian namia di bagasa rohan yak kasihuton Kristus. Naong sinonggopan ito dini di bata.
dang dipasobbo akan atinopa ni debata mariswang, tetapi diajak kembali kepada Tuhan. Jadi bolu aduk tabereng namar salah, mangulahon akan ahumurang. Mari kita edukasi dia lagi, mari kita ajari dia lagi. Alamolohola dihita do firman Tuhan ni hurang do panggilan ni. Ai hita dipanggil untuk melayani do. Naing marparbue nian hata ni debata. Hamuna dongan saha porsiaon. Buah dari keselamatan adalah bisa berbuat baik. Buah dari pembaharuan yang diberikan Tuhan kepada kita, bisa berbuat baik, bisa memaafkan. Adong doa ka nasalpu pakatayon, ka nasalpu ka pabainan, masih jalangan mahita saling memaafkan. Imana mangula todine debata di bagasan ibana, daksai tuaka dendam. Saling mengasihi. Totua dong do tutu akan hurang lobi. Masih haulam ma, masih jalangan ma, masih paleanan roha ma. Ada yang membutuhkan perhatian kita, salinglah kita memberikan. Keselamatan sejati akan menghasilkan hidup yang penuh dengan pekerjaan baik, bukan sebagai syarat untuk keselamatan, tetapi sebagai bukti perubahan hidup. Bukan untuk menerima keselamatan, tetapi bukti daripada perubahan hidup yang diberikan Tuhan kepada kita. Iman yang sejati akan terbuat dari tindakan, menghasilkan tindakan. Molo hita madok berima kita, porsea hita, tajak kotor dini debata. Dapat tuduh mai marhite-hite tindakata. Marhite-hite pakaholongita. Marhite-hite pabainata. Mau kita memberi. Ima pengajaran ni Apostel Paulus tu si Titus nang tuhita. Unang say laube rohata tungolu nalilingi. Alay ngolu nay baruma. Nunga songkop tot dini debata. Tuhita saluhukna. Dina mangulahi tubuh hita. Marhite-hite padidion. Tardidi behita di bagasan guar di debata ama anak dotot di porbadia. Unang tatu ico nih. Taloas matod di debata. Mangarajai rohado pikirata. Asabui tarulah hok kitai. Dan tarulah hita agi aha. Angko somardongan Kristusi. Atong tajak koma tod di debata. Amen. Martang yang mahita. Mau lihat madiho Tuhan di luar jodoh kami nasa huriaun mamuji doho pasangapoko di pesta padua hon hasa saur nitot di porbadia. Tutuali Tuhan torop sopiga do kami. Alai cakonomo do akatangiang nami dohot ede nami mamuji doho pasangapoko. Pasu-pasu mahami naro tu bagas coroon, namar soba, namangilik, namangidu, martangiak kami. Asa pasahatommu tuhami Tuhan, pinangidu ni roha nami, saur todimi,
di bagasa kami ganu pare. Asa tarulaho kami akan nadengkan. Asa boy hupai baru kami. Akka pikiran nami, pangalaho nami, pangaradutyo nami di ngulu na marhuria. Ajari kami Tuhan, asa toktong di bagasan, bisuk na siyakoy. Jalalomoro ham di akka parange, di akka tindakan nami, di akka pakatayon nami. Mauliate madiho Tuhan, di akka na hadir di bagasan tikyon, say homa Tuhan na madongani, homa Tuhan na pataruho kami anon, molodung mula kami, sian bagas yoroon, tu bagas nami be, di bagasan hahipasod doho las neroha. Utangi ako kami do Tuhan negara namion, nagok akka persoalan parukilon, alay pos dorohan nami pakyaw do, kapamareta nami, laho mangurupi aka rakyat na maliali na sodapot keadilan asa marsangap oleh Tuhan sian sude akka natinopami hinorhon ni pangaradotion ni akka pamareta nami urupi hami saluhu na akka rakyat Indonesia. Asa patuh kami tu pamareta nami, asa pangului kami dia akan adenggani, asa lamar sangap wali Tuhan di tonga-tonga ni Portibion. Mau lihat madiho Tuhan, tangnya ko kami do akka ruas ni huriam, na soboi hukuari kami, na dalam keadaan marsahit, homa Tuhan na upasu-pasuhon, akka ubat na pinangana, dohot perawatan medis na di jalona, asa di bagasan hahipasot tu akatikin nanengro hicaro hana mamuji doho pasangapoko di bagasna manang di garejaon suang songonima Tuhan hubua kami ma tuado pamu akka ruas ni huriam na marsak maheyu gale pikiranna ala ni panosak ni akka parnguluon asa homa Tuhan na paluahon sian akka hasusaan sude akka ruas ni huriam na di bagasan perdangulan, di bagasan hasusaan, di bagasan tekanan ekonomi, persoalan keluarga, dohot persoalan di akka parkarejoanna. Asa sude na Tuhan akka na manadaho mulak margugu laho mamuji dohot pasangapoko. Mauliate madiho Tuhan. Nang akayan ako nami na mepe sarod na magudang. Homa Tuhan na mga ramuti. Suru to dimto di porbadiay. Mengajar-ajari akayan ako nami. Ibur-ibur magudang na sida. Boy waraho kami. Tudala lo moneroham. Tuhan pardinggan basa. Saluhu na kegiatan nami na adong di huriamon. Di hakabipi rawa manganon. Manipat sa minggon. Homa Tuhan na mga luas kami laho mangulaho sa luhu na kegiatan ni asalam marsanga po di tonga-tonga ni huriamon asalam marsanga po di tonga-tonga ni pangsoon mauliate madiho Tuhan say homa na mapargugoy sa luhu na akaparhalado si tua doho sude akan na full timer tarlumubi Tuhan uluan nami amang paditarasot nami asa margogo na sida Tuhan laho manguluhok kuriamon tua kadalan na dengkan. Moliate madiho urasi madosa nami nagurangi asalam tamahami Tuhan habauran ni paso-pasumi. Di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus mangido hami tuho tangihom mapangiduan nami asi maroham. Amen. Taudutima ibadahta marhitina maredes yan nomor 645 mulai sian ayat sada huhut mahita papungu pilihan.
Tadok mamoliate tu Tuhan debata na mga lehon, si lehon-lehon na argai di hita, imatodina na badia, sumonggopi hita na leaon. Modang doi siyan saluhud na adong di Portibion, nang dohot sude pangisina. Mauliate mahu pasahat kami, jala pujian nami mahu alih debata, disudi akan hambagaon dohot hamulianmu, naung pinapatarmu Tuhami. Dihirim hata ni tuhata do sadarion, asatung marojahan haporsyauta, di hagogoon ni debata. Unang di habisuhon ni Jolma. Dang adong hagogoon na boy tapangasahod di Portibion. Na boy paluahon hita siyan ragam ni hamaolon. Alani, sayhot mahita marhaporsyaon tu hagogoon ni debatata. Tatangnya koma peleata, ale debata amanamina di Banua Gijang, kodo haroroan ni saluhu sileho-leho nadenggan, do nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hamima siya nanileho mitu hami pelean nami tuho, say jalo may gabe uap na hutjus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asahu parhasya kami peleanon, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim, asalam hutadahami godang ni sileho-leho mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan debata amanami, nasotarasam do godang ni sileho-lehommu dihami, todim na badiai di lehoko tuhami jolma, sumonggopi hami na leaon, na umargaido di lehoko tuhami, jalagumodang doi sian Portibion dohot sian pangisina sude. Ope mauliate marohanami, jala pujion nami maho, ala ni sude habalgaon, dohot hamuliaon, naung pinapatarmu tuhami. Say leho mato di porbadia tuhuriam, akana olo mangihuton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala dipatoktong hami mian di barita naulii. Aleto di porbadia, say pasada mahuriam, na pinapungu-pungumi, asa masih jaloan, jala masih haholongan, songon akaruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai,
Sodangi jalapatiur mahami, asa hutadahami akadosa na balga doho na mekmet, si pasidingon nami. Sai buas maho manesa dosa nami, asa lambadia jala ibaru hami ganupari, asa tarbain hami saur di bagasan huria nabadia, nasa sadai. Sai odihon jala padomu hami tuamai, asa pos rohanami madok, amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sai tabai silehon-lehonmu tuhuriam, asalam gadda torop miaka parbarita nauli, dohot pangajari, dohot parasi roha, nama maritahon habal gaummu di portibion. Sai sodangi, jala pasu-pasu sude parpunguan di halak Kristen di gereja, di parsikolaan, nang di bagas nabe. Asa tahu nasida, saor tu parpunguan sogot. Sai sungguli akan atarpodom, jala pargogoi akan nagale, sai songgoti ma akan naneang, doho natakang marroha, asa ditinggal ho nasida hajahaton nabe, sai parrohai akka nabojok roha, jala apuli akan namarsak doho nadangoli, asa unang dirupa portibion akan namanguluiho. Sai tata manatar gogot doho na pinaburu-buru ni halak, ala ni haporsiaon di Tuhan Yesus. Sai ajari nasida maralus, jalamian maho di bagasan nasida. Sai ramoti pikiran ni akka panggonggomi, panguhum dohot akka raja, asa tiur uhum nasida, jala asa dihabiari nasida ari paruhuman sogot. Sai patugu haporsiaon nami, asa toktong huingot hami, naung sesa dosa nami, jalabuanomu hami tuhangoluan sokot, sai sungguli pakirimon na mangulu di hami, asa pos rohanami, nang malake dagingon, panguluomu domuse, asa masuk hami marnida debata ama, marhite-hite, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale ama nami na di Banua Gijang, sai pinorbadia magoarmu, sai Roma harajaonmu, sai saud malomone roham di banotongo songon na di Banua Gijang, lehomatu hami sadarion hangoluan siapari, sai sama dosa nami songo panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, una kami togiho tu pangujunan, palua mahami, sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasor honma damena tutodim. Selamat Pentakosta ma dihita. Tujolo mahita masih jalangan ate. Ala adong do waktu itu masih jalangan. Sanggup